wui shākhi mikahai saikora chiwui vang ningshi. Proho, ara shimkhur ithum saikorala kashina kharingda leilakha, nawui vang kharinga avava ngasāga. Khamathā pheichon haimikahai chi ithum saikora yunga Varivara. Shimkhurna church li ningshida ningkashiwui azakla chitheimi, Proho, mataimeida shimkhurwui tungli nawui somi tārummilu. Yen ngasoda, aja zim Youth Thanksgiving Day hili, phasāli kakhanang kakazāda marāzangrarmada khaleiya, shimli, hospital bed li, kala kharamli ngahānzatda khalei, khanang kazāda khalei, kachot kachāng phungda khalei members bing, associate members bing, saikorawui vang seihā sākho Proho. Khanong khareiya Proho Jishu, nana raimishapa. Athumli Varivara nawui lukhamashan leikashi sokhami tāshungmida, kachot kachāng phungshap khavai pangshap milu. Proho Jishu nawui kharai pāng chila tangdamida, athumli sāzamida kharai samngasakmilu. Nawui ming tekmatei khavai ngasāranu. Athumli ngahānmida khaleiya doctor bingwui tunglila Varivara nana somilu, pangshap milu. Ngahānmingai reoreo ngahānmiranu. Athumli sheba sāmida khaleiya preiva ngarāranu, gahar ngarāranu, shimkhurnao ngarā, arahā ngarā, iphu kachivawui tunglila ngahānmi kashapwui phasā manglā pangshap Proho nana ngakhai khangai eina ngarumsangmilu, somilu. Proho nawui ningyāng khaungwui sokhami, nali kachihān kachihamwui sokhami samphangda, athum kharai chitharan khipākhawui mai kākhavai mangasāmara kha, Proho nawui mai kākhavai, nawui ming tekmatei khavai ngasāra kala ithumla nali ngavapmei khavai, nganaimei khavai apong ngasāra kho da, saikora hi Khristawui mingli ningkashi eina masotmida seihā kasāna. Amen. Arui, Arui atam hi special prayer for youth wui atamna. Chieina, yaron ngalā sāda khalei saikorana khanganingkāmilu nathumwui kapam pam chieina. Ishi mapanrangai kaji saikorana khanganingkāmilu, sokhami chi thāda ithum khuiserlāksa. Kala ithumwui sokhami hi ishiwui pastor na seihā sāmira, kala ana seihā sāmikahaiwui thili nathumna mapamla khanganingmisālu kaji hila pongaiya. Pastor na seihā sāmilu. Cho, aja, thāda thangina hāngkahai chi, Charlie Kirk na nothākahai preiva Erika Kirk, eina nao, mayar naolāva, shimkhur vang seihā sāmisa cho. Chili ishi youth saikora ngarumkahai, kha nathum vang seihā sāra kho cho, seihā sāsa. Varivara, ringkaphā atamlila, ithum kachot kachāng khangaphang atamlila, nali mamalailākalu. Ili masotmilu, ili ngakaolu. Hi Proho nawui kakahaona, nana sāngasakngaina. Aja zimiksho, Proho nali masot khami eina ngasoda nali ithum saikora ngakaoda seihā sāli. Zingkum thumrāda akhamang okathuili rāokthui sādala, Charlie Kirk kaho, Khristali katheiya, shitkasanga, akachanga Vareshi akha sāda, Proho nawui kakahao mirin rāringkachitheiya, yākhoka awui vang Varivara nali ningshida masotmi. Ana Proho nali shitsangda haimikahaiya shākhi chi, pheichon chi, Proho, aruihonwui khanuithot, okathuili leida khaleiya Vareshi ithum saikora yunshap khavai ngachonmilu. Chiva, iwui shitkasangwui vang malungzanglāk eina Khristali yangkāda, Khristali shitkasangwui shākhi kharing mirin china. Ithum saikora chi sāshap khavai ngachonmilu. Matailāk eina khanuithotbing, yaron ngalābingli Proho nawui manglāna chikathāthā shitkasang, theishing kakhui Vareshi kasāwui kasat khami chi leimilāklu. Awui mirinwui vang ningshiya. Arui atam pung hitharan Proho preivana khanangda khalei, sifuda khalei, ava avāna shimkhurna khanangda khalei, sifuda khalei hili Proho nana khāngkhuimilu. Nao khani, naomayara, naongalāva chili, Proho avāvali, gaharali, naomayarali phāphing eina leida khalei atam hili, Proho Jishu na lei kaji mamalaingasakmilu, ninglum turhaingasakmilu. Shimkhurwui tungli Varivarā nawui ngakhei khangkahaiya, Khristawui chingri kahai china kharuimilu, kasomilu. Kala hi eina khanuithot Khristawui vang kachungkha nganingkāda Proho okathui hili khamathuk khuirāmilu. Ithumwui ngaleilila rāshungmilu. Aja zimiksho Proho, Phungyo Baptist Youth Society wui Thanksgiving Day hili ithum saikorali rāzang khangasakwui vang ningshi. Proho, hikathāthā atam khamathā khuirākhamiya Proho nali ningshishihai. Bida ithumwui mangāli zatkahaibing kathāna, chairman sākasābing, executive members sākasābing, athumna, ayi awo, avā ngarāna, ava ngarāna, achon ngarāna, amei ngarāna, kaphā sāki haimikahai saikora chiwui vang ningshiko. Chi yunrāda aja zimiksho ishi Youth Society wui chairman na thānlaga ot sārākahai, ot mangākhuikahai saikora chiwui vang ningshi. Aring remlaga executive members kachiva, members kachivanala katomlaga ot mangākhuida lei, ningshi. Aja zimiksho hithāda khuirākhami thāda aruila zatvākada khaleiya Youth Society wui youth members kachivawui mirinli Varivarā nana zangmida, nana thānmida, Khristawui vang maishālāk eina, pinglāk eina nganingkālaga kharinga members avava ngasāngasakmilu. Aja ngathor atam pung hitharan, i yaronnaona, i ngalānaona, i Khristawui vang ringra da Khristali mayāda nganingkākahai saikorawui vang Varivarā nali ningshida masotmida lei. Athum rāpharākhangaina thuilaga aja rāshungda Proho, nana athumli nganaorāmikahai, yangrāmikahai, makarmikahai, ngākmikahai, kanmikahai saikora chiwui vang ningshiko. Athum avavawui mirin Proho, nawui kharing leichaowa. Nawui sāvaira da nana aja khaksui ngasakda lei, okthui ngasakda lei. Athum avavali Varivarā, nawui ngakhai khangkahai kazingramwui sokhami chi tāshungmilu. Manglāwui rai sāri shaksāmilu. Athumwui katam kashi, kasā khavā kachivali Proho, nana zangmida, nana somida, nana thānmida, nana makarmida, nana ngakuimida, athumnala yada shurtheilāk eina Proho Jishu Khristawui pheizingli hamsanglaga, shurda kasā khavā kachiva Proho, na zangmihaoda ungshung vāshung ngasakmilu, athei mathei ngasakmilu. Okathui hava makaphā pam sāmihaoda, Proho, yangkashila kachungkha leiya. Makaphā chipee marei marā, tangkhamawui kasuila kachungkha rāra. Kharā chitharan, Danielna thānlaga awui ngasotnao kathumna, makaphā makhayā, nana maningchāng kashak kazāwui kasui kharā chitharan, nganingkashap chithāda, Khristali yangkalaga nganingshap khavai pangshap milu. Josephli Potiphar preivana, Proho, khamathang khamarawui kasui kharā chitharan, Proho Jishu nali yangkara, iva Varivarāwui sākahaina, Varivarāna kapangwui kahaina, i Varivarāwuina da yamkahai chithāda, khamathangwui kasui kharā chitharan yamshap khavai, yākhok lākhok, aja nganingkahaibingli Varivarā nana pangshap milu, somilu. Athumli Proho, kathem thangkhamei kachungkha ngarumsangmilu. Phasāwui pangshap, manglāwui pangshap, ningwui pangshap ngarumsangmida, Proho, mathingrik eina, Proho, theishing kakhui eina, Khristawui vang ringshap khavai, iva Khristawuina. Iwui moreiwui vang, Khristana cross shokli iwui morei saikora chi chithikmihaira. Ara ringda khalei hiva, i Khristawuina. Khristawui vang ringlala, thilala, Khristawui sāchingra da Paulna Galatians 2wui 9li, Proho mikahai shākhi chili nganingkariplaga Khristawui vang kharinga arui ngasāranu. Athumna chithāda ringhaoda, athumli pharākakhui ava avā, shimkhur ayi awo, shimkhur athei asā, khongnai luisā church, athumwui manga eina ringkaphā khamathān, maikhayā kachungkha samphangranu, mataimeikhada Proho Jishu, namai kakhavai, nawui ming tekmatei khavai ngasāranu, kasomilu. Proho ngasotnao, zamkhorli, ari araili, makaphā makhayā phasāwui ningkachāngli, kasuili tātungda, shimānda khaleibingli, Proho, huikhui kashapa avava ngasāngasakmilu. Nawui manglāwui pangshap chi milu. Nawui paokaphā shākhi mikashapa mi ngalā avava ngasāngasakmilu. Varivarā nana somilu. Athumna, Proho, ishi yur, Tangkhul yur, Tangkhul church khamathuk khuirākhavai, Proho, nana pangshap ngakhai khangaida ngarumsangmilu, thānmilu, nana yangmilu, chonmilu da khararnao sāda khalei ava avā, ithum saikora, Proho, khokkayāng kasāda nganingkāda, Proho, Jishu Khristawui mingli ningkashi masot khami eina ngasoda, nali ngakaoda seihā kasāna. Jishuwui mingna tekmateimei chingranu. Amen. Ishi youth na khikha maninglāk sālala, leishilāk eina ngarānkahai otram chi kakhuimiserlu laga, shimli unghaimirda phaningkhaung atam chitharan, ishi youth wui vangla seihā kasāli kaphaningmilu kaji hiya, leishilāk eina hāngngaiya. masamkaphang leida leiakha, khanganingkāmilu. Nawui nganaili masamphangla leida leiakha kahāngmilu. Ajakum 2025 Thanksgiving Day wui memory sāra ko. Chida miss masāngasakngaimana yang pākhaliya. Ajava Thanksgiving Day sāhaida gift mishonna. Aruila presentation leili food leiya. Chieina presentation atamla khuikālāk haosai. Presentation kupkahaiwui thichangli ishiwui youth wui chairman Themreiso Shaizana pāngshonda atam kharā khuimiranu. Kala chiwui thiliya, ina manganingluila, nganinglui chiluila, special number kathum eina leiya. Khare sāda Phungyo Baptist Youth Society Executives, kakhaneli Phungyo Baptist Youth Society Worship Team, kala kakathumali Phungyo Baptist Church Choir. Nathumna khangarān kasā misālu. Kala special number kupkahaiwui thichangli Bible pāme Khuirumla Tamreiwon Hongreina Bible kapā atam chira khuimiranu. Chieina presentation wui vang ishiwui chairman Ajay Sosona mangāli kakāmiranu. Khare sāda ishiwui church wui pastor, ojāli mingaiya, ishiwui advisor la ana sāmi leiya, arui ishi youth wui, kala ishiwui kasak kharā atam kachivali, pastor na ngachang ngachang meilākla atam kachida, ithumwui vang nganingmichinga, chieina arui atam hi khare sāda pastor li pāngran hi mingai leiya. Kakhaneli ajawui matuime Sir Obed. Sir Obed nang. Kakathumali ishiwui associate pastor kha arui maleithu kida, ara mangrānmi naokai. Khamateli ishiwui deacon in charge khani, Khuira Warmi eina Khuira Choisana kashok khuimiranu. Chieina khanaowa sāda, ishiwui, arui hi nganingda khalei. Aja Soso, ana ishiwui youth wui chairman sāda khaleina. Kala ishi youth li thāda youth kachungkha rālaga ithum ot mangā khuida khalei saikora hiya, awui kathānwui azingli ithumna ot sālaga sāda leiya. Awui leadership ithum ningyāngnaiya, kala ringphānaiya. Katungkha kachungkha ngaphangai, kha thāsālala, aja Soso mood lamang jairam. Ningai khamathāna thāda ithumli atam kachida malungvāt lamang vālākmana ya. Chida mikumo sāida makhaliva tekmateila tekmateinai kha, thāda zanglaga ithumna tamkakhui, shikakhui kachungkhala samphangai. Ana sāmihaina yangakha ithumwui ot mangā thāda, arui mikida khalei pāngran hiya, khikha maningmana ya, kha thāda ningshinaiya, thangkachida ningshinara kho, ningshinara kho da kahāng chi, ina ngasoda Varivarāwui sokhami chi, thāda mavātlākla tāshungmiranu kaji hiya hāngngaiya, kala hiwui pāngranva hiya, Pastor li ngarānningsangaiya. Ishiwui laa chi masāranglaga, youth wui shong eina hāngshonai kha kashi thāda, youth wui shong eina mahāngkhamei, chairman akha sāda hānglāk kahaowa. Ishi aja ishina gift kateokha mang mida khalei hi, thāda masāmangrangda khalei leikhala, aram ithum kayāngli samphanglāksa yang ishi youth bing, mayarngalābing. Arui chili kateokha ishi khikha, kateokha message sāngaina, kha aram chili samphanglāksa chi hāngngai. Aja ithumna mida khalei significant chi, thāda katongana theisera yang, thāda cheque chi lāk eina singkha kasāng kasingvāra. Kha nana thāda care masāla singkha ngalāng sākahai yaoki kaji otna, ithumwui mirin chila, chi honkhamkho kaji hi, chili, chi issue message china, chieina, thāda ningsharlāk eina singvālaga, kasāng kasingvālaga, kap chi thei kajida, youth wui vangla seihā sāmilu kaji hi, hāngchiphunngaiya. Aja ithumna teomeikha chili Thanksgiving Day mayonda khalei hi, ishi church, Phungyo church li ningshishai, pastor na thāda apong kachungkha eina, lan eina, seihā sākahai eina apong kachungkha eina cover sāmilāka, chiwui eina ishi youth, thāda aja rāshungda ithumwui journey hi smooth sālāk eina katongkha kachungkha leisāla, leisālala, through sāshapda khaleina kaji hi, pastor na thāda board of deacons katongkhali ningshingaiko kaji hāngngai, chili ishi church kajina, church member saikora cover sāhaiko. Aja ithum Thanksgiving Day mayonda khalei hili, hili kapamla pai, ramli pamda khaleibingla pai, or ayarli zatda khaleibingla pai, kachungkhana mayarngalā kachungkhana turn up sāmiko, lan eina, seihā sākahai eina. Thāda ithum live li yangda khaleibinglila ningshi chungmingaiko, yang city li pamzatda khaleibing, hili pamda khaleibing katongkhali ningshishihaiko kaji short sālāk eina chili cover sākahaina. Ningshi. The Lord is my light and my salvation. Oh, I will rejoice, I will rejoice. The Lord is my rock and sure foundation. Oh, I will rejoice, I will rejoice. Hallelujah, with every breath I sing His praise. With all my heart I sing His praise. I will rejoice for all my days. I will rejoice in the Lord. I will rejoice in the Lord. The Lord is the hope of every nation. Oh, I will rejoice, I will rejoice. The Lord is the light of all creation. Oh, I will rejoice, I will rejoice. Hallelujah, with every word I praise His name. With every word I shout His name. With every song I will proclaim. I will rejoice in the Lord. I will rejoice in the Lord. The Lord God is faithful, His word is my song. My heart always grateful rejoices in His sight. His power and majesty, His wisdom and mystery are greater and higher, deeper and wider, reaching from the earth to heaven's shore. Reaching from the earth to heaven's shore. The Lord is my light and my salvation. Oh, I will rejoice, I will rejoice. The Lord is my rock and sure foundation. Oh, I will rejoice, I will rejoice. Hallelujah, with every breath I sing His praise. With all my heart I sing His praise. I will rejoice for all my days. I will rejoice in the Lord. I will rejoice in the Lord. I will rejoice in the Lord, hallelujah. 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 I will rejoice. Arui ngathor matuimeiwui Bible tuipamna Khare Corinthnaobingli kapi kasang 9, tuichā 16. 1 Corinthians chapter 9, verse 16. Ina pao hashok haowa kajiwui vang malāngsomana. Chi sākhavai ili ningmi kahaina, ina paokaphā mahashok akha kayākha khangachee ot khala. Khare Corinthnaobingli kapi kasang 9, tuichā 16. Hi Varewui kharinga tuina. Ithumna hanthutla KL number 296 hi khayākshina nganingkada sāngarumsei, kala chiwui thili matuimeina awui atam kharā khuimiranu. Kapamira. Phungyo Baptist Youth Society wui ringphākhailāk kahaiya Thanksgiving Day li rāzang kahaiya saikorali Khristawui mingli salam sādalei. Arui ngathor ina atam chida khayāshi chingki kajiya iwui yaokahoma kala church wui Board of Deacons, ithumwui youth wui kathāna sāmida khaleiya chairman kala phungva saikora, chaka sakhamathāya zimiksho, khamathā zimiksho, saklāk kahaiya zimiksho hili Varivarawui kharinga tui shāki sākhavai khangazana Varivarawui rao i kasālila ngahot khami chiwui vang ningshi kachangkhatnei. Sakmatailāk kahaiya zimikshonei. Kala zimiksho hiwui vang, nitrei hiwui vang da aja ithumwui local church kānshokda ithumwui leikashiya church tarākhawui yaron ngalāwui kathānabingla rākazipdalei. Saikorali iwui shimkhur kala TBC office wui ringkaphā salam hāngchiphunluishitdalei. Yangthālaga aja church li yaron ngalā kazipda khalei hi mapaimanei. Chungkha kachangkhatnei. Azingli kapambingva chaka matheisālapai. Kha pastor ini arui chi pamlaga ngazek kajinei. Yangthālaga ajava ava avābingna aning kālaga chikāmi haida leira da phaningai. Kha yangkālaga ava avā ajava machungmanei. Chunglāk machungmanei. Kha yaron ngalā shooting eina rākāda khalei theilaga zimiksho hiwui kala nitrei hiwui kakhalatla mataimeida shānkhui ngasakei. Varivarali chiwui vang ningshi. Zimiksho hiwui vang kathānabingna machuklaga tuikui sāda, "Woe to me if I do not preach the gospel." Varivarawui pao khamathā chi mahāshokakha iwui vang kayākha ngachee ngacham khala. Pao khamathā chi, Varivarawui gospel chi mahāshokakha iwui vang kayākha tāhānda ngasāra khala kaji hi aja zimiksho hiwui kala aja Thanksgiving Day mayonda khalei hiwui tuikui sāda khuishok kahainei. Iwui phasāli kateokha maningphāna da date 4 kathāwui eina kazā phok hainei. Hospital lila vā, doctor lila vā, arila shai, laga recover sākhavai malaina sāda leinei. Ai eina tangda kazāluilaga, even thāda khamaloina, sorry, sorry. Khamaloina tangdala, ai eina tangdala, thuimaloluilaga, thāda iwui ningli ning khani kathum sā kajinei. Kha tuikuipa hina, ajawui tuikuipa hina mayāmkapai tuikui. "Woe to me if I do not preach the gospel." Topic hili kasingai phunglaga, i kakazāwui eina excuse khuilaga, Varivarawui kharinga tui paokaphā chi shāki masārar kaji iwui ningli haklāk eina matuimilui, matuimilui, kasatlui, kasatluilaga, ishi shimkhurla seihā sāngarum, check up la treatment la vālui, vāluilaga, arui hithāda khanganing samphangda leinei. Varivarali ningshi, Varivarana shimkhurwui kala iwui seihā sāla ngahānkāmilaga, arui aman saklāk kahaiya atam, hunakhamaang sālala Varivarawui kharinga tui shāki sākhavai hithāda nganing kashap pangshap samphangngasakda khalei chiwui vang Varivarali ningshi. Ina paokaphā mahāshokakha kayākha khangachee ot khala. Paulna Corinthnaobingli kahānga tuinei. First Corinthians wui eina pāshok hairei. Ithumli text mathingrik eina pāshokmira. Aja ithum haophokli ishi yaokahomana, aja okathuili shokda khalei, kala okathuina chapngachāda khalei, okathuina khanangda khalei, sivāda khalei, ithum seihā sāpai khavai Charlie Kirk wui shokkahaiya incident ithumli meikhaimira. Ithum katongana aja hapta chi machuklaga, khananglaga, sifulaga, shimkhurwui vang seihā sāmilaga, kala ithum Vareshi akha sāda, ithum thukmeida, ngavapmeida, ngatarmeida zatkhavai kajiwui seihā sākhavai apong akha. Laluida ithum Varivarali rededicate sālaga thukmeida zatvākhavai kaji ithumli nganingkakhui samkaphanga hapta akhala ngasāngasakdalei. Ana ishi yaokahomana awui maramli tarākha hānghaira. Shokda khalei khiwuivang, awui shitkasang khangatarwui vang eina, kala aja matailāk eina okathuiwui, matailāk eina US li leida khalei yaron ngalā kachungkhana Khristali kachangkhat shitkasangwui eina ngateithuilaga, kachichāwui phasāwui khamasang khamarang chiwui athishurda Vareshi sāthuikahai. Shanao eina shanao ngakumpai kajiwui, mayarnao eina mayarnao ngakumpai kajiwui, mayarnaona shanao sāpai, shanaona mayarnao sāpai kajiwui, akhamangli maningla, shanaomangli maningla, mayarnaolila shanaolila thāda kachichāwui ringkhangai ringpaiya da khanuithot yaron ngalā kachungkha nganingkāda khalei atam hitharan, Charlie Kirk kathā chiva mamashungmana. Vareshi akha sāda, Khristali zanghaiya mi akha sāda chiva mamashungmana da, ana mashun chiwui vang, khanganing chiwui vang, kala hithāda institution kachungkhali, university kachungkhali, Khristali kazangwui yaron ngalā akha sāda mashun chili ringkhavai kajiwui kapakhet, khamashung chili khanganing chiwui vang eina awui mirin khuimikahai aja okathui katongana theida khaleina. Sālāk eina aja atam hili ishi Phungyo Baptist Youth Society wui Thanksgiving Day mayondalei. Chimang maningla ithumwui khanganai country Nepal li shokda khalei ithumna shai. Okathuiwui kasānabingna, politician bingna, corruption wui vang eina aja yaron ngalāna nganingkālaga, Nepal wui yaron ngalābingna, Gen Z da, khanuithot 1993 wui thili kapharā khanuithotbing eina nganingkālaga, corruption hiva sāshimān phalungra. Ichamchama richumnaobingwui eina lan ngapon khuilaga misuse sāda khalei hiva ithumwui country li sāshimān phalungra da Nepal li shokda khalei otshot ithum saikorana hapta hili theikahaina. Aja ithumwui Thanksgiving Day hili lathum hitharan, ithum Vareshi sāda, kala ithumwui pamli paokaphā ungzangda zingkum 105, ithumwui mina Khristali yada mayada khuikasangwui 105 kakashungwui nitrei ithum aja hili mayonra. September 29 hili, ngathorwui eina haophoklaga Monday ungtāda lei, ngathorwui eina haophoklaga ithum ngayā vāshungda program sākhavai sempinghaira. Phungyo Baptist Church, Mother Church na kha sāsālala, ithum Phungyonao ungho kakhui maningla, kha Tangkhul hupfuli ungho kakhui ngasāhaoda, aja hiva ithum association level eina mayonkhavai kaji program la sempingkahaina. Chiwui eina latluida ithum 29 September Monday ithum Langpongda program sākhavai langtin sākahai chili ithum katonga zangsei, ngayirei eina haophoklaga, kala mission compound li ithumwui lunggui shunki kaji shunlaga, ithumwui church li Langpongda kazip sākida leida khalei chili, latluida saikorali, church shong einala, kala association shong einala, khangahot kala kachithei kasāna. Paulna Corinthnaobingli kahāng tui, "Woe to me if I do not preach the gospel." Ina paokaphā chi mahāshokakha iwui vang kayākha ngaching chāmkhala? Paokaphā chi ina mahāshokakha iwui vang kayākha tākhanar ngasārakhala? Ithum saikorana thei, ithumna shai, Paulwui mirin kathāda okthuisā. Khristali makhuisangranglakha Paul hi kachikathā mi ngasāsā. Khristali makhuisangranglakha Paul hiva awui background yanglaga langsolāk kahai mi akha ngasai. Kachishatda thang awui rimshoka. Kala Israelnao akhalāka. Israelnao ngasengsenglala Jihudi, Hebrew, Kala Jihudi long sengsenglala Pharisee, zingkum 100 lāngda Pharisee kasā, Gamalielwui azingli pamlaga, athumwui ain mathālāk eina tamkhuilaga, chetlāk eina kharinga Paulna kaji ithumna kathei samphanga. Philippians 3 wui 4, 5 chili pākha, Paulna awui background ana langsolāk eina chithāda hānga. Okathui otram chi sālala mangā vālāk eina tamkhui kahai, Tarsus University kathāli tamkakhuiya Paul. Kala awui religious background chi sālala, ava avā azingli chetlāk eina, kala Jihudi long sāda Pharisee akha sālaga chetlāk eina rarkaka Paul. Jishu Khristawui sākhangathabingna Jishu Khrista thilaga ringshok kahai chi chiliva, athumwui boldness, athumwui pangshap, Jishu Khrista hi Messiah lāka, ringshok kahaiya Khrista lāka da theishingkhui kahai chi chiliva, athum khangachee khangachā maleila, awui sākhangathabingna paokaphā hāngshokwui vang eina Paul kathāwui vangva ningli khariklāk haowa. Kha chiwui vangla jiakha, chetlāk kahaiya Paul, ain thuklāk eina khamayona Paul, resurrection, Pharisee akha sāda ringshokluiyali shitkasanga Paulna. Jishu Khristawui sākhangathabingna atam akhali ali shaokathat atamli, machi rangrang eina leisālaga, Jishu Khrista ringshok kahai chi chili, athum pangshap samphanglaga kaping kapang eina paokaphā hāngshok china Paulwui vang ning khariklāk haowa. Ringshokkalui kaji hi Paulwui vangva sāngnaopai maningmana. Ainna mungkha mungra, Jishu Khrista ringshoklui kahai chi mashunga jiakha china mashungra. Ithum Jihudinaobing, ainwui azinglila okthui, kala Messiah rāhaira kajiwui azinglila okthui kaji masāpaimana kajiwui vang eina Paulna ngahom khavā chili, Damascus shongfali, Acts 9 li pākha, Jishu Khristawui sākhangathabingna pingpanglāk eina paokaphā hāngshok chitharan, tukhui khavai, rekrek khavai, sāzat khavai, phāshopli zang khavai ngahom khavā chitharan, athang sākashe Paul, ainli chetlāk eina leisā Paul, Khrista marāranga, Messiah marāranga da leikasā Paul, Damascus shongfa chili Jishu Khristali samphanghaowa. Chithāda sāda Paulna First Corinthians wui 9 chili latluida kahāng, 9 wui 1 chili pākha, "Am I not free? Am I not an apostle?" I atam akhali ain khalaplaga leisai. Kha ara ili, i ningkhān kahaiya mi maningmala? Ili Jishu Khristana Damascus wui shongfa chili ili hokhuida awui pao kazata akha masāngasakmala? Have I not seen Jesus our Lord? Ithumwui Proho Jishu Khristali i Damascus shongfa chili masamphangmala, matheimala? Are you not my work in the Lord? Corinthnaobing, nathum Proho Jishu Khristawui mingli nathum ina yaosang kahaiya athā atheibing chi maningmala da Paulna Corinthnaobingli khangahāna text na. Paulna ali Khristana kathāda hokhui kachi mamalaimana. Kala Paulli Khristana khiwuivang hokhui kaji Paul mamalaimana. Chithākhamei eina Paulna Corinthnaobingli, nathumli ina paokaphā hākashok manga eina nathum Khristali kathei samphang kho. Nathum tangkhamangli okthuisai, kha ina paokaphā hākashok manga eina nathum Christian ngasai. Chiwui eina nathumli kathāda hokhui, nathumli khiwuivang hokhui kaji chi Paulna Corinthnaobingli mamalaikhavai ana kasir mi. Acts 9:15 chili pākha, Paulna Ananiasli hānga, zatlu, ina ali miyur khangatheibing, awungabing kala Israelbingli iwui ming theingasak khavai kapangkhui kahaina. Paulli Damascus shongfali hokakhui chi khiwuivang khala jiakha, Paul mangli hokakhui maningla, kha Paulli shichinlaga Varivarāwui gospel, Khristawui paokaphā chi mi kachungkhali ngayao khavai ali hokakhuina. Atam akhali 2002 li i marlai eina kazai. Iwui sākhangai mangāshong kachungkha machuksai. Kha 2002 chili ili Khristana hokhui. Marlai eina kazāngasaka. Hospital li kachangkha vāngahai. Shimli kathi mayuk eina ungpi. Khipākha ringshokluira da maphaningmei. Thihaora, maon sāthuihaora da katongana ngarai kasā atam tharan, Khrista ini chili tuingashila kazai. Varivarā, Khrista, i thāda maon sāthuihaosi jiva, ila khamasai eina Varivarā nana mayāmiakha ili ashida mang khapsui sangmilu. Varivarā nana mayāmiakha ili ashida mang khangarping saklu. I nawui paokaphā hāshok khavai. Hithāda maon masāthuingaimana. Kha Varivarā nana khapsui sangmiakha, ringda leilakha haida thangda nawui paokaphā hāshokngai kaji iwui khangathuma kathipet chili pilaga Khristali seihā sākhui. Matakhak eina Varivarāna apong chi khuirāmilaga, thihaora da leisāwui eina raikhami mang maningla, Varivarāna aja rāshungda hithāda Varivarāwui lumashan khami manga eina shichinmida lei. Khrista iniwui alungli tuingashit akha lei. Ina Varivarāli otram mangachi thanghon, ina iwui zatkhangai zatthuihaora da iwui zatthui thanghon, china iwui khanaowa mirin sāra kaji i Khristawui mangāli mayai. Chi ini tuingashit agreement khuikahaina. Chiwui eina i Khristawui eina yāmki kaji chi mayāmlengmana. Ringkaphā ringkashi kayā rālala Khrista ini tuingashit sākahai, ili khiwuivang ngatangkhuimi, ili khiwuivang aja mirin mida lei kaji phaninglaga Khrista iniwui commitment, iniwui agreement chi atam kachida masingngasakchinga. Chithākhamei eina Paulna Corinthnaobingli kathāda hokhui, kala khiwuivang hokhui kaji mamalai khavai Paulna atam kachida Corinthnaobingli hānga. Are you not my work in the Lord? Aja Corinthnaobing, nathum tangkhamangli okthuisai. Kha chithāsālala, nathum tangkhamangli okthuida leilakha, Varivarāna ili shichinmilaga, paokaphā chi nathumli rāshunga. Nathumwui spiritual darkness, manglā mirin tangmangting eina okthui kasā kahor chi ili shichinlaga, nathumli paokaphā samphang ngasaka. Are you not my work in the Lord? Prohowui mangāli ili shichinlaga nathumli paokaphā masamphang ngasakmala kaji hi Paulna Corinthnaobingli latlui latluida khangahānna. Aja ithum Phungyo Baptist Youth Society Thanksgiving Day mayonda lei. Aja ithum zingkum hiyākha rākahaiwui Thanksgiving Day, zingkum shākha lāngkahaiwui Thanksgiving Day mayonda khalei hi kathāda kharā, ithum thotchan mamalaipaimana. Ithumwui mangāli, ithumwui khararnao tarākha aja maon sāthuira. Ithumwui mangāli mapamthura yangthālaga, kathā sālala athumwui contribution, athumna chara tālaga, chara tālaga, athumna yaosang kahai, aja ithum ngalāng sāda sākakhui maningmana. Khararnaobingna āwo āyi kachungkhana yaosangmi kahai, aja ithum athei matheida phāshaida khaleina. Ithumwui thotchan mamalaipaimana. Aja ithumwui Tangkhul eina hāngsa jiakha, ithumwui Reverend William Pettigrew ringsāsi chiva, ana ithum Tangkhulli ngahānki kaji ngarai kaja question, "Are you not my work in the Lord?" Proho mangāli aja Tangkhulnaobing, Phungyonaobing, rākazipda khaleiya nathum saikora, Prohowui mangāli nathum ina yaosang kahaiya atheibing chi maningmala da ithumli ngahānmarāwa. 1896, 1901 atam chili ina nathumli paokaphā makhuiungmimala da ithumli aja ngarai kaja question. Paulna Corinthnaobingli khangahān thāda, Reverend William Pettigrew ringsāshi chiva. Maringsālala, aja ithumli okathuina ngahānda khalei, ithumli AP Mission na aja ngahānda khalei chi, china. Are you not my work in the Lord? Chiwui eina Paulna ithumli hāngda khalei, aja ithum Thanksgiving Day mayonda khalei atam hitharan, ithum mangāshong ramram zatvāsei jiakha, athei matheimeida zatvāsei jiakha, ithumwui thotchan, ithumwui history, ithum mamalaipaimana. Varivarana ithumli paokaphā kathāda khuirāmi. Aja ithum Thanksgiving Day mayonda khalei hiwui angayung kali lei kaji hi, aja ithum mamalaipaimana kajina. Woe to me if I do not preach the gospel. 1 Corinthians 9:16 chili, aja hāngda khalei sāda, ithumli hokhui kahai hiva, ithummangli hokashok maningla, ithummangli kapangkakhui maningla, kha paokaphā hāshok khavai, tangkhamangli ringda khaleiyabingli paokaphā hāshokta, kahorli ringkhavai, hoshokmi khavai, ithumli hokakhuina. Ithummangli hokakhui maningmana. Kha ithumli hokhui kahai eina, arui ithumnala khangateili paokaphā hāshoklaga, kahor mirin chili ringkhavai ithumli hokakhuina. Paulna ali hokakhui, awui calling, ana mangahānkāakha, Khristana ali hokhui kahai, paokaphā hāshok khavai hokhui kahai hili, ana response masāakha kajiwui consequences kayākha sakra, kayākha tānara kaji, langmeikharda thei. Old Testament wui Bible mathālāk eina katheiya Paul akha sāda, mashoila, Chona long mathāwui khararchanla, mashoila, mathālāk eina theida leilu. Varivarana hokhuilaga, Varivarana kakaso vālaga Nineveh apam chili paokaphā vāshoklu da ho kaji chili, ana manganāla, Chonana awui zatkhangai Tarshish shong zathaora kaji atam tharan, a kayākha chot. Okathuiwui seaborne zingrotnala makhamayā, thongyāng unglaga a khalattawui vākhangai shongfa chili mavākapai. Paulna ali hokhui kahai tharan, Damascus shongfali hokhui kahai tharan, Varivarana ali kakaso, paokaphā hāshokta ringlu, apam tarākhali vālaga iwui shākhi sālu kajili Paulna saklāk eina khui. Aja ithum Youth Society wui Thanksgiving Day mayonda khalei atam hitharan, kala aja ithum Tangkhul 1 to 5, ithumwui centenary, ithum program kachungkha sāda khalei atam hitharan, aja Khristana ithumli hokhui kahai, awui commandment ithum kayākha vāshungda sālikhala kaji machukkakhui atamla ithumli ngasāngasakngai. Kachangchangda Paul ali hokhuihaoda good news to many people. Ana mi kachungkhali, apam tarākhali vālaga paokaphā hāshok pampamma. Chungchai chili arui Corinth kaji hi akhana. Athens kathā, Philippi kathā, Ephesus, Jerusalem, akhai tarākhali Paulna paokaphā hāshoka. Many companions. Amang maningla, aja ithumwui Thanksgiving Day mayonda khalei hili, church wui yaron ngalā kathāna tarākhali khangahot atam tharan rāzangda khalei hithāda. Kala chimang maningla ithum pāng ngasinlaga Phungyo Baptist Youth Society eina church, local church khangateibingwui Youth Society bing pāng ngasinlaga otsak ngarumda khalei hi paokaphā hāshokwui amhā akhana. Ishimang maningla, nashimang maningla, kha Khristawui alungli ithumli hoshokser kahaina. Khristawui alungli ithumli kapangkhui ser kahaina. Chiwui eina ithum Varivarawui paokaphā hākashok hili pāng ngasinlaga kajiwui thāda Paulna ana otram khangazā atam tharan, Paulna paokaphā hākashok atam tharan amang mazatmana. Barnabas lila, or Silas lila, Luke lila, ana awui companion sāda Aquila, Priscilla longli mayurlaga, ngasolaga, paokaphā chi hāshoka. Ithum pao hākashokwui, paokaphā hākashokwui ringkaphā chi, china. Ithummang reikasang maningla, akhamang reikasang maningla, kha ithum ringkaphā ringkashi ngayarngaroklaga, ithum pāngsinlaga, paokaphā hākashok kaji chi, chi Paulwui eina aja ithum atam hilila latluida tamkhuipai. Ithum mataikasang mang maningla, ina marak marakli ishi youth wui activities kathā chi yangakha kathei samphangai. Church khangateibingli vālaga, church teomeibinglila vālaga, or member teomeida khaleibinglila vālaga fellowship vākhangarum, or camp vāsākhangarum, kathā hi kachungkha kathei samphangai. Da hithāda ithum pāngsinlaga Varivarāwui mangāli pao hāshok khangarum, ministry sākhangarum kaji hi Paulwui einala tamkhui kapai, kala aja ithum mangāshong mataimeida chungmeida sāvā kapai akhana. Paul preached Christ. Aja atam hili ithumwui paokaphā hākashok ara hi tarākha khangachei thāda thei. Ithum Varivarāwui kharinga tui hi, chānsam thāda Romans kathāwui eina ithumwui doctrinal, ithumwui Varivarāwui maramli, moreiwui maramli, ithum ringkaluiwui maramli, Jishu Khrista latkharāwui maramli matuiakha thāda, manganākhangai thāda leihai atamlila leida leiho. Varivarāwui kharinga tui chi, khamashunga tui chi matuiakha, hāshokakha, manganākhangai thāda leihai. Kha hao hao manulaga, shok sāhao hao sālaga, matuiakha, oh, mathāi. Oh, mapingaimana kajiwui atam hili zatkahai. Paul va, he preached Christ. Khrista hi khipākhala kaji a matui. Resurrection. Jishu Khrista latrāki kaji, return. Latrāluiki kaji Paul va chithāda paokaphā hāshoka in the power of Holy Spirit. Manglā Katharawui pangshap chi khuiphunglaga Paul chithāda paokaphā hāshoka. Aja ithum yaron ngalāna da, khisāda ithum effective sākhavai sāphalungra. Ithum khangatei khangatei activities tarākha singkaphalungra. Kha chiwui eina ithum program lampongna program sālaga, cho, sermon hiva boring sāi. Paokaphā hākashok hiva, aron yaron ngalāwui mangāliva hiva boring sāi. Chiwui eina khangareo eina haophokra, choksa eina vātamra kajiwui program makasemla maningmana. Maningmana. Aja ithumna ningsharki kaji china. Aja hāngngai sāda, Charlie Kirk ana nganingkakā chi chiwui vangna wo. No, ithum Vareshi kasā hiva, aron okathuina hi chi sālala, shanao eina shanao kumpaida okathui government na shokmi sālala, mayarnao eina mayarnao kumpaida shokmi sālala, hiva mamashungmana. Khrista shākha sāda, Vareshi akha sāda hiva mamashungmana kaji, a chili nganingtit kajiwui eina, aja ali chi mamayākhangaibingna, sāphapapai, ringphāpapai kajibingna chithāda awui mirin khuithuimihaida. Aja ithum alunglila maningngasharakha, ithum kachangkhat Varivarāwui paokaphā hāshokki kaji, Varivarāwui masotlā, hokrumlā sāki kaji, chipa chi hailāklaga ithumwui alungli, ithum manglā kaphāva hailāklaga program after programs, entertainment after entertainment sālaga ithumwui kachangkhat Varena ithumli hokakhui chi khiwui vang khala kaji malaikahai sāvai. Chiwui eina thang Paulna Corinthnaobingli latlui latluida kahāng chi china. Nathumli hokhuikahai chi mamalailu. Ili hokakhui hi paokaphā hāshok khavai hokakhuina. Chithāmeina Corinthnaobing, nathumli hokhuikahai hi kahor mirin chili ringkhavai hokakhuina. Aja ishi Phungyo Baptist Youth Society, Varivarāna thānkhami manga eina ithum program tarākha singkada lei. Khanuithot tarākhali paokaphā hāshoklaga yuikakhui ngasāda lei. Aruila mangāshong mataimeida tarākha manglā huikakhui, yuikakhui ngasāsingranu kaji chila hāngngai. Ithum program la sāra, ithumwui sāran, ithumwui activities leida khalei, ithumwui calendar li zangda khalei ungshungran katongala sāra, kha khamataiya ithumwui ningli mamalaiki kajiva sāda khalei saikora hi ithum manglā kaphāna. Shimānda khaleiya, church marākāla leida khalei, youth service li marāzangla leida khaleiya khanuithot yaron ngalābing chili ithum kaphāna. Sāda khalei saikora hi ithum manglā kaphāna kaji chi ithumwui ningli haichingla. Varivarāna hokakhui athishurda Paul, ali hokhui thang, Damascus wui eina hokhuithang, shongfa chiwui eina ali hokhuithangwui eina haophoklaga, awui kathi vāshungda 30 to 35 years paokaphā hāshoklaga, paokaphā hākashok eina awui mirin chithāda ngachānga. Aja ithumli hokhui kahai 125 years mayonsālala, 150 mayonsālala, naoda 200 ma mayonsālala, ithumli hokakhui akha chiva khi chingkhala, ithumli hokashok mang maningla, kahor mirinli ithumli okthui khangasak mang maningla, kha ithum paokaphā chi hāshokta, tangkhamangli okthuida khaleibingli paokaphā chi hāshok khavai ithumli hokakhuina. 1896 li ithumwui apam hili Reverend William Pettigrew ungzanga. Zingkum phangā athei mamatheimana. Paokaphā hāshoklala, lairik tamchitheilala, Khristawui tui tamchitheilala, zingkum phangā athei mamatheimana. 1901, atam chiyākha zanglaga, mikhui kharanga apam hili thālala ning masuitālākla, ana paokaphā chi hāshok, ayi Alice ani paokaphā chi hāshoklaga 1901, mi thumrā lāngda, hangmati lāngda katamnao sāsālala, ashi tharāda khanimangna paokaphā chili khuisanglaga, aja ithumli sāda machon rāmilaga, aja ithum hithāda Phungyo Baptist Youth Society wui Thanksgiving Day mayonda khalei, ithum church kateng kateidawui youth wui centenary lapai, church wui centenary lapai, mayon rāda khalei saikora hi khararchan lei, thotrinchān lei. Ithumwui apam hina matanghaimana. Varivarana ithumli kakaso chi, ithumwui awo ayibingna kachangchangda sāshokta, ithumwui apam hi kānshoklaga, ithum even Meiteili na zangda, kala ithumwui apam khangatei khangatei tarākhali paokaphā ithumwui Tangkhulnaona vāshoka. Ithumli hokhuihaoda, ithumwui hina kāshoklaga ithumli kaso kahai, preach the gospel. Paokaphā chi hāshoklu kaji ithumli tamchitheihaoda, awongarā, ayingarā tarākhana paokaphā khuiphunglaga, apam kateili ngayaovai kaji ithum shai. Chiwui ngachai chili Maring hi akhana. Kachungkha lei, tarākha lei, kha Maring kha hi akhana. Ina hi khiwui eina mention sāngai khala jiakha, ithumwui ramnaola zanglāka. Number C naona first vāhaophoka da shai. 1942 atam chili number C wui eina first evangelist vai. Athei mamatheithui. 43 atam chili number C nao khangatei khani zangluilaga Maringli paokaphā vāshoklui. Athei mamatheimana, duty chili gospel team akha vāluilaga, chithāda 1945 atam chili Maring ashi thāda mi khani kathum hi rakahik samphanga. Chi ithum Tangkhulnaona firstly missionary sālaga khavāna. Chiwui ngachai chili ithumwui church, ithumwui ramnao, aja ithumli operator sāmida khalei Ameinot chi avāwui avā, awo ngalangzar, one of the first evangelists sālaga Maringli paokaphā vāshok. 1943 to 1946 chili missionary vāsālaga vāpamma ji. One of the three converts, Maringwui rimeikap kaji ashi kathum rakahik hili akha va hiliva arui awo ngalangzar kajiva hina rahikmi. 1945 li, 1946 li, ashi Maringnao thumrā lāngda rahik khami hi awo ngalangzar ana rahikmida ithum thotchanli thāda pākhui samphangai. Kapida eina khalei akha khanimang chi ithum pākakhui chi thāda katheimana. Kha Varivarana ithumli unghokhui kahai hi aremma mangasāla, ithumli hokhui thang eina, Tangkhulli hokhui thang eina apam kachungkhali paokaphā chi ngayaovālaga, hithāda mirin tangkhamangli ringda khalei tarākhali kahor samkaphang hokakhui kaji ithum thotchan samphangai. Ina hi hāngngai pava, aja ithum, woe to me if I do not preach the gospel. Marakhali, ithum mikumowui wuklung hi mararnāhai thai. Ithumna hāshoklala makhuikasang thai. Ithumna vaolāda khalei, paokaphā hāshokda khalei hi athei makhamathei thai. Kha atam zanglala athei chiva matheirā sāra. Aja Phungyo Baptist Youth Society na paokaphā hiyākha yaoshang yaoda sāda khalei hi aremma mangasāmara. 1901, zingkum phangāwui thili athei vākha mathei thāda, kala Maringli paokaphā vāshoklaga, ngalāng sāda 42, 43 atam chili maningla 45, 46 li athumna vākhuisangdao kaji thāda, aja ithum yaosanglala athei makhamathei thāra. Kha sāsālala Varivarana awui atam phāmeikap kaji chili manglā kachungkha huikhui ngasaklākra kaji shitsangai. Khanaowa sāda, aja ithum Jishu Khristana ministry sāmamānda leilaga, kasā eina makazat chithāda, ana kapaiung kapai vāsālaga, ana okathuili kashok kazang tarākha thei. He looked around and had compassion. Jishu Khristana ministry kasā atam tharan, ana kapaiung kapai vāsālaga okathuili shokda khalei tarākha thei. Kala ana lumshanlāk haowa. Kajiwuivang jiakha, sheep without a shepherd. Mibing chili yanglaga yaonaobing hi yaongoma makhalei thāda Jishu Khristana kathei eina a lumshanlāk haowa da. Aja ithumwui Ukhrul town hili ithum zatyangsei. Ithumwui ringrumda khaleiya, ithumwui khongnainaowui mirin, ithumwui thangnaowui mirin, ithumwui society wui mirin, ithumwui yurwui mirin, aja ithum kapai yangsei. Paokaphā rāshungda ithumli, paokaphā chi khuiphunglaga tangmangli ringda khaleibingli paokaphā khuivāmilu kajili hailāklaga, aja ithumwui society, ithumwui kharing kharak hi kathāda leidalei. Aja ithum missionary akha mathāla, evangelist akha mathāla, kha ithumwui ringda khalei eina tangda ithum mission field thāda leishonda khalei thādala marakhali shānkhui. Vareshi sāda zingkum hiyākha kahai atam hitharan, ithumna paokaphā chi khuiphunglaga zatki kaji atam hitharan, aja ithum alunglila evangelist, missionary, ithum darkar sāshonda khalei thāda leida khalei atam hitharan, woe to me if I do not preach the gospel. Varivarana nali hokhui kahai, ili hokhui kahai hiva nawui eina matanghaina, kha shimānda khaleiya manglā phākhui khavaina. Aja ithum rākada khaleiya katonga, ithum ngachei kakhui eina ngasoda, ithum ngachei kakhui mang maningla, kha aja ithum khongnainaobingli, ithum ringrumda khalei, khanuithot tarākha ari araili ngaphumda khalei, khamang ngazāli mashokrala leida khalei kachungkhawui vang paokaphā phungkazata avāva ngasākhavai ngasāsei. Paulli chiwui vang hokhui. Chiwui vang eina Paulva mangathumhaila, ana kazat apam katongli paokaphā hāshoka. Apam katongli sokhamiya Paul ngasai. Aja ithumli hokhui kahaiya Vareshi avāva ngasāda, na khangachei eina mavaihaila, i khangachei eina mavaihaila, kha shimānda khaleiya manglā tarākha vang sokhami avāva ngasāsei, paokaphā phungkazata avāva ngasāsei chi hānglaga hina ngachang haowa. Varivarana ithum saikorali somiranu. Arui hi kachikatwui atam khuikāsei, kachikat laa KL number 108 choir na thānmiranu, kala kachikat seihā hi Khuirumla Leiyarin kapingna kharā sāmiranu. kahaila hiwui vang ithum saikorana khuimashun tangda seihā sāsa. Somi ngakhai kahai makhavai Varivara, ningshishihai zimiksho hiwui vang. Aja Phungyo Youth Society wui Thanksgiving Day sāda Varivara nali ningkashi khami, kala mi kachungkhana ningkashi zimiksho da Varivara nawui mangāli rāhaira. Mi saikoralila Varivara nana mizak mimai khangatei athishurda, ichichāwui athishurda Varivara nana somiya. Chiwui alungli Varivara seihā sākatheiya achina youth bingwui vang kala church wui vang seihā sāda nali kachigat akha sāda khuirāya. Kala yangkhaleiya chinala awui atam yang saikora mida Varivara church wui vang otram ngathami, kala church wui vang tuntun chanchan yongshang yongda ot sāmida Varivara chila kachigat akha sāda nawui mangāli khuirāluishitko. Chieina ngasoda Varivara, yangkakā ngachangkakā a chili nana thingphun luivat eina yang pangshap sangmida Varivara, lui vālaga thingphung phunglaga shakei keida Varivara nawui mangāli khuisingda khaleiya, khuishaida khaleiya kachigat sāda Varivara hanthing hanrā shakei lan kachungkha khuirāluishitda leiko. Chiwui alunglila Varivara nana hithāda khamataiya akha sādala Varivara ithumwui alungli kharei kateo ichichāwui mikashap athishurda khaleiya chinala, kateowa chinala Varivara lan khuirāda nawui mangāli chigatlākda leiko. Hithāda Varivara mizak mimai ngatei ngarok sāi chila church wui vang kala youth wui vang, ithum khalattawui vang da chigatngai reoreo eina chigat kahaiya mipha kachivali Varivara nana theiya. Nana khuimida sāvaimilākra kaji ithumwui shitkasangna. Varivara nawui mangāli hithāda mikumoli nana ngaraichāda sokhami chi milāka. Ichichāwui sākathei athishurda sāda vāda Varivarali chigat kahai saikora Varivara nana mikyan zangmilu, kala nana khuimida sāvai khamiya lan ngasāmilu da Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Aja ithumli paokaphā khuirāmi kahai Sir Obed li kachungkha ningshiya. Kasā kayākha leisālala ishili katom mingailāk eina, ana katom khamiwui vang. Kala ithumwui zazākida khalei mangā program lila, ishi youth va mailemlāk eina program atam kachida chihānrālui kho, kala nana katom milākluilu kaji hi hāngngaiya, ningshishihaiya. Kala ajawui program li shuruk khuimi kahai, Bible pāmi kahai, seihā sāmi kahai, special number sāmi kahai, kala program li khangachang seihā sāmikida khalei nathum saikoralila ningshinaira kaji hi hāngngaiya. Atam kachida kapi kapam phākhuila, thāda kasi kasā, zingyat mamathālala, tuntun chanchan ot sāmichingda khalei ushers, kala choir, meeting hili lumeikharda thānkhavaida choir bingna laa tamchinga athum yang, laga choir seat mathālāk eina khuimida khalei saikora chiwui vang ushers kala choir binglila ningshinaira, Varivarana somiranu kaji chi hāngngaiya. Kala rāzang kahai yarui saikora ningshinara kho nathum. Nathumna kakhami manga eina ithumwui program hi mapung kaphā samkaphangna. Chieina nathum saikorali ningshishihaira kaji chi hāngngaiya. Ithum saikorali Varivarana somiranu. Kala youth bing, rākada khalei youth saikoralila hāngngaiya chiva. Ishi every Wednesday hi youth wui service leiya. Chieina youth wui service hila kharā ngarummilu. Kala chieina ngasolaga ngazinwui service li hila ishi youth na singai program. Ngazin kachida ishina singai. Chieina nathum saikorana kharā ngarummilu, ithum fellowship ngarumluishitsa kaji hi hāngngaiya. Makupsang chaoranglakha yaruili kachiham kala kapo sāngaiya. Ithumna church program alung hi kupsangrāka hāngkashok chitharan, naongarābingna semkahai ot yur kachungkha display sāsāra. Banana cakes, suji cake, chieina pāngthem eina semlaga, awan kathāla khuirai leiya. Kala pickles, beef with pickles la khuirai lei. Banana chips. Angayā ushers vāshi mapila, banana chips hi athum mapira direct service la zanghaida lei jina ya. Banana chips hi nathumwui vang fresh sālāk eina sheng saklākra da, angayā hi mapila semhaina. Spring papad la leilei, postcard, keychain, kimchi la zangda lei, lemon tea la, lemon cake la. Chieina basket kathā, chieina scented soap, anganam khanganam masāpon chi, usher akha lungwui eina akhana namphalāk eina semhai lei ishko. Chieina chichila kashok yangmilu. Rāzangkahai ava avābing, ojā ngarābing, kala khararnaobing, atang ithum youth pāshina kapmihai chiya masamphangmanei da, wukkhanang masālu. Nathum hankashok eina, aruina hāngda kahai otbing chiya leisāra, nathumna shokyangmilu, laga kashoklu, miserlu. Thāda ot chi taikhaina da ya, athum akha ningchāng jimai da, chi chiya, thāda semkahai pa chila, thāda face masāng, thāda feel la masāngasakngaina ya. Chieina, ot yur saikorabing chiya, thāda shimkhui khaung tharan, makānkhana khala mazang jina, kānnaser jina ya. Chieina nathumna shoklaga, kashoklu milāklu, ishi youth li kakatom sāda. Kala achikumwui Thanksgiving wui memory sāda, ithum youth bingna kapkhui khaung thāda, kathumnala ot chi avava kakhuiung miserlu chi chiya hāngngaiya. Ara ithumna khangachang laa, khel number 386 hi sāngarumsa, khayākshina nganingkata, kala choir na kathānmiranu, kala khangachang seihā hi ishiwui pastor Zaklei Kapingna kasāmiranu. Oh, laga akhamang hāngkhui. Chieina ngasolaga, mathirla ngarānai lei, ithumna, khamui nathumna, kaikaina nguikara ningchānghao, kaikaina shimli semshai ngaila leihao chida, mathir hi ithumna ngarān saksak kha packing sākara hai lei chieina, chichila kakhuiung miser saishinlāk avavana chichi hāngngai chila. Khangachang laa khel number 386. Ashida pamyor jo. Masārang chi khani leidalei yo. Chieina hi mashungkhuihaosa jo. Aja ithumli paokaphā mathālāk eina khuirāmi kahai Tao Obedwui apreiva eina naongalā kachāda. Jo, khim where are you? Na kachi leili? Khim nganingkāmilu. Chi, naonganuida Thanthan. Khim eina Thanthan. Khim hi, pang ko le. Khim hi Paite na, kha ara Tangkhul bishara sāhaina. Ana kayākha katom kathei vang, kayākha kazā sālala, preiva naongalāvana katom vang aja hithāda Varivarāwui paokaphā hi kashokshap chi kho. Ningshina kho Khim. Thank you so much. Thanthanla. Tang. Chieina soda. Ishi yakhok akha kāda leida thang laa thang kho. Jo, Tao Michael Kashungkhang ningkāmihaowa jo. Yangtāmihaowa. A hi, ko mihaowa, ishi Tangkhulwui yakhok akha kho. Yaronnaona aruida. Ang, ana achon thang Thursday de. Tao, kayākha nung do? Ha? Hi marai chi da. Ishi choir li laa kashunglāk eina tamchitheida athang ana thānda kala sāpamhai kho, ningshina kho. Ishi choir chungkha mik raksanghai chang. Insai yanga chi laa kasā confidence leimeikhar chi kho. Ningshina new ministry mapung phāmeiruna hi. Thāda Varivarāna hakmahālāk eina shichinda khaleiya yakhok akha kho. Okathui. Chang Asia li. Thāda kuipai kahaina India li chila li demand khalei khalei kho. Ishi church na pho chida kharāmilo. Kateipa chi kateo sāhai sāda chang. Ningshinaire. Tao Obed ningshinaire. Ishi youth. Ishi chairman, thāntheilāk eina thānda lei, ningshinai, executive members bing, kala members katonga aja rāzangkahai saikora ningshina kho. Seihā sāsa. Varivarā nawui paokaphā mazap kahaiya ithum saikora Proho nali ningshida masotmi. I Tangkhul yur tangmangding eina okthuisai. Chipina narhaisai, moreina narhaisai. Kha Proho Jishu Khristawui paokaphā chi, nawui rao, Awo William Pettigrew, kala apreiva, Ai Alice li, Proho nawui manglāna kasakmida, nawui paokaphā chi mazaphaoda, Paulna mikahaiya shākhi chi akachangana da aniyur mirinli phaningkhuilaga, shitsangtitda, theishing kakhuina, khungrangda khaleiya, rai sālaga, okthuida khaleiya, tangkhamanga Tangkhul yur hili nawui paokaphā chi ani khanina unghāshokda aja ithum hithāda lei kho. Ningshinai. Iwui mirinli, ithumwui mirinli, Proho Jishu Khrista nawui leikashi lukhamashan huikhamiwui pao china ithumli khangachei khuirāmi kahai ningshinai. Arui ithum kasai khamapamke, aja nawui rao Tao Obedli, Proho nana shichinmida awui phasāli khangashei kachot kakazā leisālala, nawui paokaphā hākashok hi priority na, matailāk kahaina, mahaisāpaimana. Hāshok phalungra da, preivana, naongalāvana, shimkhurna seihā sākhami eina katomlaga aja ithumli kasirmihaira, tamchitheihaira. Ithum nganākhuira kho, shākhuira kho. Ara ithum saikora youth members kachiva, khararnao san hili rāzangkahai, shākhuikahai ithum saikora Khristawui vang maishālāk eina, malung zanglāk eina nganingkālaga, Khristawui paokaphā hi ithumwui kazatzat kachivali shākhi mishap khavai, hāshokshap khavai ithumli ngachonmilu, somilu. Ithum avavali nawui vang sāvaimilu da saikora hi Proho nali hamsangda ngakaoda seihā kasāna. Ara Proho ithum nawui kharing kathara tui shākhuihaira. Khokharum tacham taram eina haokaphok eina thuilaga kupsang khamiwui vang ningshishihai. Ithumli nawui leikashi, naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan kala Manglā Katharawui thānkhami, ngayurkhami, ngakuikhami chi arui kala khanao eina tangda leimichinglu. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen.